burya rero nsawa nakuronkeye umugabo. Yego, ndashaka ko wubaka. Ndashaka ko wubaka. Nzawa nakureze nk'umuvyeyi, burya nashaka kuzombera umukazana. Na niho mpamvu ubona ngo ukunda cyane, ndifuza kumbera umukazana. Gusa mama uri kuranshanga burya. Je no kwera umukazana bigenze gute? Ko nzi ndi umukobwa wawe. Akim akaba ari musaza wanje. Owa. Nakureze nk'umuvyeyi. Urazi yuko Akim atani cyo mufana, nta n'amaraso musangiye, nta na gato. Na niho mpamvu ngomba wewe kumbera umukazana, singomba kugutakaza ngo ujye ahandi mu rundi rugo. Nshaka kuguma hanyene, tugumane. Ari amagorwa, ari amarushwa, ari ibyiza, ari bibi, ari biki, ubeho jewe ndakwibonera. Mama no, sinshaka kugutakaza. Mama ya Tivyo bintu sindiko ndavyumva. Ni kuri kuravuga ngo ndakwera umukazana aho ababanyi, imiryango, abagenzi bazovyifata nko gute babonye canke banumvise ko je ngomba mbane na musaza wanje. Uribagiye ko Akim twakuranye nakuzabona no mu bisanzwe je ndamufata nka musaza wanje. Ari impamvu yo kuvuga ngo twobana. Biriza Akim nta nicyo mufana, nta n'amaraso musangiye, nta na gato. Hama uwo muryango uzobimenya uwo munsi nyene, bazotangara kandi ndazi benshi bazokumirwa. Kandi koko bazonashimira ko bavuga ko ndi umuvyeyi, kuko sinshaka kugutakaza ugende mu rundi rugo bagufate nabi. Vyombabaza nutuntura. Ni naho mpamvu nshaka ko ari wewe umbera umukazana. Nicyo gituma ujya mukobwa wabona ngaha nta namukeneye, niko mparanira yuko wowe wombera umukazana kandi ukora ibishoboka byose. Ureke kunyankira, ukora ibishoboka byose ingene mwohuza na Akim. Icyo nico nshaka, nacyo nkeneye. Sinshaka kukubura, sinshaka kuva muri no rugo kandi untahuye nk'umuvyeyi nakuretse. Hari abandi bagabo bujako bakakubwira nabi, ariko umuhungu wanje nareze no jamais ntiyo gufata nabi. Kameme nyumvira. Mama, sinumva ko nonyumvisha ivyo bintu. Nagufata nk'umuvyeyi, ariko ndumva ivyo uriko urambarira sindiko ndabitahura neza. Akim ndamufata nka musaza wanje. Ivyo vyo kumbarira ngo nta maraso dusangiye, sindiko ndabitahura neza. Niyo mpamvu uko wokora ivyo wokora vyose siniteguye kubana na Akim, kuko indero wampaye irakwiye. Simbona impamvu noca nja gukundana na musaza wanje, je nako kandi tubane. Ico kunda Zawa nuko ndakujyanira n'iki, nawe wundi wicara ubyiyumvira ibyo ndiko ndakubwira. Usanga ndi mukuri, singomba kugutakaza. Irigaza wahadi wanje, nta nabi ndagushakira, ndagushakira ibyiza. Hama Zawa, reka ngende iyo nari ngiranje, ndibaza usigaye urabyiyumvira.
tutasangije amaraso mbirakongira uwa mbere umutima wawe mwana wanje narabinanye nawe munezero ndakuririra mu masaha y'ijoro iyo warwaye sinasinzira kuko ubuzima bwanje wari wewe abantu benshi baravuze ngo sijewe mama wawe nyakuri ariko mutima w'umuvyeyi nimba urukundo ari ruo muryango none jewe ngirinde kuri wewe nimba nakubere ubuhungiro tunyime izina rya mama ntumbire ngo sijewe nakubyaye kuba urukundo nakweretse nindero ndundi naguhaye ndakwinginze mwana wanje mbwira ko ari jewe mama naho tutasangije amaraso mbwira ko nkiri uwa mbere umutima wawe mwana wanje sawa sivyo uriko urarira n'ibi ndeke bana rero hajyamo ibintu byo kurira sinabyumva sawa Akim nundeke banza nyumvirize kwanza kurizwa neza Akim ndeka gusa nyine nje nshaka kumenya kiriko kirakuriza kuko si ukunda kumenyere Akim jenda babaye urababaye ubabajwe n'iki abajwe n'iki ndababaye kandi cyane abajwe n'iki sha mama arambabaje mbwira witonze mbwira sha mama amajambo ariko arambarira sinzi ko ari we bari kubimbwira mama nuko yo bari uwundi shaki mama nagiye numva amagambo yacu tugomba kuyaga nagize ndamwitabe Akim nashaka nkubera umugore umushikanje umbere umugore wanjye nanje nco cantangaje sawa nje ndabona mama ashaka gukina n'ubwenge canke n'umutima wanje ibyo byo kukubwira ngo wowe mushikanje w'umugore wanjye nawe ubwawe tureke mama nimba wowe unafatana kano kanabyiyumvira ko n'umunota uyu ubifute umutwe ufute yani n'igifutisho wafutishije ntuze wibuke niyo wagitaye wowe uri mushikanje uzokwa muri mushikanje ibihe byose cyo kuvuga ngo nabyo ngo zabagore ntibizobaho wabyumvise ntibizobaho nimba ari nabyo byari biguhangayikishije ngo yakubwiye ko ashaka kuzaho umugore wanjye tuza ntibizobaho nakubwiye
nimba nawe uhora bishika ukavyiyumvira n'umwanya na muto ufute mu mutwe wawe. I'm still human. Why do you hate me this way? I am also a young woman with a heart that feels pain. Will I never be accepted in this home? Or will I always be an enemy? Our love is hurting because of your words. Hagarara aho nyene. Sawa mama. Je ndi nyoko. Bakubwiye ko je ndi nyoko wawe. Nimba utari mama ungana na mama. Umbiza ndakubarira bagakoturawe. Jewe sindi nyoko. Uriko uranyumva neza. Ngene gashishi ngene kameze. Mbona wewe. Utamviriye inyuma y'umuhungu wanje ubu inyuma y'umuhungu wanje. Wowe nzokwereka. None ubu naho duhe mwibarabara nari mu rugo rwawe. Ntumubwishe. Unkure kuyo munwa. Ndashaka kuvuga kavugiriza. Urabonye ko ivyo wakoze vyakunaniye. Shatse gukora ibintu no kwereka shanowe. Umviriza ndagusubiriyemo kandi ubugira kabiri. Utamvira inyuma y'umuhungu. Ubyumva. Kandi ubibonye. Ana aho bigeze je sinenyawe. Nutiye. Kandi umuhungu wawe sinzo. Je no kwinigira jewe ndashaka nkakwigira jewe. Afitira na jewe. Uza ndabikubwira. Ndasuye kuguhinda gasopo. Utamvira inyuma y'umuhungu. Jewe nzokwiyicira jewe jenyene. Ikindi naco. Canke umuhungu wanje ambure kubera wewe. Nzokwiyica atavuye inyuma yawe. None wiyishe. Ntuzoba wishe nyine. Ahubwo hazobageze ko wiyica. Etu. Ego utaniyishe bona kwica ne kibi cyane. Ndakubwira. Unzira mu rugo wewe. Ishano gishana gakotora ngene kameze. Umenga kicara mu munyu. Umwana yanywa ni wakura. Uzokwama niyo nzi guko nyene. Uzogaruke mu rugo rw'iwanje. Nzoguhisa umutumupfa. Wabutindiwe ngene kameze. Uzosanga uhitanye abawe. Tuzoraba jewe na wewe. Yashishwe mwibarabara nyine abantu barenga Tani wiyumvire nyene ngatore n'igikoni amugura agire ibyango yarashishwe ngira nakugura aho arenze abo usanga nanjye bafite umwana we gusa ucuma kugira muri umuntu yasutera cyane ari no mwisi ikiririmbo cyane niyo abantu bacu ushaka kose ahubwo nambwire ko ari inama bagize na mawe yo kuza kungirira nabi siyanzu yewe nasuye kuzamwo nariko ndirenganira mu nzira agashaka kungirira nabi jewe ubu nta n'agahengwe nkironka nimwe muguma mungendaho nta kintu nabatwaye si kuvuga ndenda bafitiye ariko muguma mungenda inyuma ryari yazo kungira mu nzira ndiko ndigira ntaco ndamugize kandi wewe nama ndabikubwira iminsi yose mama wameze nabi ukanga kubyumva
ngira ko ari inama mwagize yo kungira nabi ndabimenye. Nta kuntu nokwama mbura amahoro iminsi yose ahantu hose ngenda mbona umenga nta n'umutekano ufise ngo bamumbuza amahoro. Je nkeneye amahoro. Mumbwire ko ari inama mwagize na mama wawe yo kugira nabi kuko nawe yaba utarimo mba ndakubwira ati mama wawe ameze ukavyumva. Mumbwire ko ari inama mwagize ndabimenye nawe ndawushiye muri liste y'abasi banje. Kandi nibaza niwe mbwira kandi ufise amatwi yumva. Ntago nokwama niruka ninyegeza abantu buri munsi. Umwanya nawe ufise. Mviriza je nkeneye umutekano. Ntago nokwama ninyegeza buri gihe uba ahantu hose nshinga nikanga. Jene navyo noshobora. Nimba ari inama mwagiranye na mama wawe umbwire. Aha usanga mbere mwanazananye n'abicanye navyo nomenye. Kuko umuryango wanyu usigaye ndanawutinya kweri. Uranatinyitse. Ibaze guhura n'umuntu mwibarabara si kuvuga ngo wagiye mu nzu yiwe akaza kukunigura. Ntacu mugize. Hama murashaka hiki. Ubundi katakintu ndabasumva. Reka ndamubaze. Uramukunda vy'ukuri uyu mukobwa? Nivyo nenda guhamagariye ahubwo bishikiyemo. We nanabwiye mama wawe ameze nabi nisi yose navyo wumva. None uwovuga gute ko twubura mu nzira akaza kuniguramo iki? Ni iki nari ndamutwaye ko hari mwibarabara aho nari mu nzu yiwe. Uwo bisigura iki? Nawe yamutaye mu makaye na mama wawe sibo nakubwira ibintu ukavyumva. Ko misi yose wamwe utera amashuguru mama wawe. Jendi baza natije kuvuga kubera je nawe iyo twavuze byo tumaze guhura navyo urabizi. Tape tugezeko simbona ko yari ikwiye kuba etape y'injyana hagati yaje nawe. Urugamba tumaze kugumara ruzi. Uwe nukuronka n'ubiganira. Ibyo wanje maze kukubwira ni byinshi. Kandi urabizi. Mu gihe rero ubona yuko mwaka kaye ntaba nizeretse kuri wewe. Amajambo make ibyo maze gukora byose babikwijana gusa. Merci. None cy'ubwenge. Sinakubwira mari. Ubona afashije iki? Hajya usanga bari no mu migambi na nyina wiwe. Nibi nivugiraga ubona ko ziki? Ubona ko ziki? Kumisi yose ndabwira ati mama wawe ameze na mama ameze n'abakaguma mutera amashuka. Ubona afashije iki? Ubona ko ziki ku bintu uvuze ku mwanya wanje naye mvuga. Ubona ko ziki? Nora hane akagonga kagenda. Shamwe mukwe urabura witonda bagabo. None ibyo murimo byose mudahuza muri mubiki. Nigera abona amakosa ya mama wiwe bigira mutera amashuka. Mama w'ivyo bintu navyo yokora azobibona. Hama ububeshye na mama wewe. Wowe guma wengenga. Hari igihe nawe uzobona ko ibyo uri kumubwira arakura. Nturekerane. Ukuri nje narambiwe. Ibyo mumaze gukora byose nivyo cabibona usanga. Nawe urazi icuro maze kumubwira by'amuhungu. Urazi icuro maze kumubwira ati mama wawe ni mubi. Ntibazi ko abahungu kuri nyina ubikira. Mama we nakatafata nabi ariko nguma ndamugwako. Ariko rabigena ariko arafata. Nukwihangana she. Kwihangana nako ufise no haragera aho kwihangana barahera. Sinoguhanura ngo ucureka. Cyende nzaguhesha nananiwe no kora ibyo wihanganiye ni byinshi. Ibisivyo byo kunanira kwihanganira. Sawa reka tureke. Naho Imana cyo bwaje no kundetse kubesha. Naranaje no kuvuga ati ngo sinzosura kumuhamagara sinzosura kugira nawe. No. Yaga nawe arubwira umunsi nawe abona ukuraho kuri.
nawe bireka tubireke. So, isa. Sawa. Ugiye. Cyo kibazo cyo kumbatsa. Kwanda kubajije ugiye ngiza amakosa. Basi shaka ko tuvugana. Barira nyine ngende. So, ukuri. Ariko mama Ubundi ndakubaza nyene kubura nyene ntazi akazi ukora. Nayo kumenya akazi ukora n'isi ibintu bisanzwe. iyo hadashaka umenye yo hagira. Sibyo? Nimba atacu ufise umbaza umugende ndagiye. Beshuko. Urazi ko Ivete yambwiye ko ukora ibintu bibi wewe. Usigaye ngujana n'abantu imama ngo bamwe amatabi, imogi na bya biyoga byo mu bucupa nimba ari ngo ibinani ngubangara. Kandi yarambwiye gukora akazi kabishukuru. Ubundi shukuru wewe. Ubundi kumbwira akazi ukora bigutwaye. Ndumva tukaba twinjiranye na mwiza. Sibyo? Ige. We kuba Ivete ko kugira amajambo. Hari umunsi wari mwigura bazana safura yinaninga mu nzu. None urakeneye. Umunsi wabona tundanyisha shingani umunsi wa nyabaye. Sibyo? Eve. Rekana bajya. Sawa? Tugiye tubeho ngaho urabizi ngene bigenda. Hacho wabuze muri kano kanya. Ubu kubona ujya wewe uzi yuko bivana na he? Nimpamvu ukora ibintu byo kwiyahura. Ibintu bigurengeye wewe umwana nka wewe ibintu bigusumba. Nibyo wahisemo kujamo. Ubundi ibyo bintu nkora ni ibyawe wabonye. Ubundi nuko ukora n'aba bantu. Wibaza ko byose batabimbwiye. Ubundi sinanzi ko mbona n'umuntu anywa ibiyayura mutwe hamwe n'itabi. Kubera iki wabigiyemo shukuru? Ubundi kwihangana byarakunene ku buryo twaba mu buzima twingaye utagiye kwiyahura mu bintu bikurengeye bidawushobotse. Amusi ndakwinjirira wewe. Ubundi je kunyinjira unyinjira kuba ndi mushikawe sivyo? Ariko sinshobora kubona nawe uri kuratakaza ubuzima. Ninjire mu nzu njyame hama turabiyo biherera. Basi warabuze ubundi buzima. Ujya ndakubajije ninjira mu nzu njyama. Uzi ko Ivete yambaje akazi ukora nkakumbwira ko ukora ikiyede nzi gukora ikiyede simenya ko wiruka muri ivyo bintu teyisoro. Ntabwo kamuraba. Sawa? Jewe umuntu ndazi ishinga ni wewe. Jewe baje nibazi ngene tubayeho. None kwe kumbabaza umutima canke ushaka. Ni wowe mugabo nawe ari kumanza kuraba ko ari jewe. Rabana rero nibikuraba bitakora buvyihotse. Kandi ngaho nahejeje. Amafaranga nasize kumeze n'washaka ibyo utekwaza gutekura. Sawa, musukenewe kwigarura. Ige. Ukenewe kwigarura shuko. Kunda cyagukene bijya bintu urimo ntabwo ari byiza. Ibaze nk'ubugize ikibazo. Ntabwo igwigwa kwa masatu kuzibonerako. Mama jengera nimuke. Kira nimuke kugira bikunde nzokora Maria. Uvuze? Ndagiye kongera nimuke. Ugira wimuke. Kugira uzokore mariage. Ubuza ndakubwira kimwe mwana. Wihenduhirahire. Nguri kurava ngaha muri ino nzu. Wihenduhirahire. Utegezwa kurongora mu rupango nyene ahi wacu nyene ahi wawe nyene kandi umukobwa ngo mbutware. Ninde? Nawuzi. Chuo nzotwara ndamuzi.
urya ntawe nkeneye, urya mukotora ntawe nshaka, ntawe nkeneye, nta nuwo niyumva kandi ngira simwe sikabinda bikubwiye, simwe sikabinda bikubwiye. Ibyo byo kuvuga ngo ugomba wimuke, ubikure no mu mutwe, ubifute mu bwonko bw'iwawe. Utegetswe kurongorera ngaha, kandi umukobwa nshaka kutwara ni zawadi, nta wundi mukobwa nkeneye. Aho ugomba rero wimuke kuko uzuza kajya gakoto ni zawadi, ubyumva. Mama. Kimbere ndabuze n'ingene no bivuga. Zawadi. Mushikanje. Niwe ushaka ko ntwara. Urabona? Ivyo vyo kwivugisha ngo zawadi ngo ntituvukana. None muravukana? Ni mushikawe gute? Muravukana? Ivyo wovuga ko ari umwana natoye. Ivyo wovuga byose, ivyo wokora byose. Yewe nzi ko zawadi ari mushikanje. Rero imigambi yawe yose upanga muvyeyi wanje narayimenye. Ugenda upanga iyo migambi yawe, jewe ico nzi nuko zawadi ari mushikanje, ivyo navyo vyo kumbwira ngo ndamutware ngo zobe umugore wanje. Umviriza Akim, ndagusubira mu ryanyuma. Udashaka kumbura jewe mama wawe, uhitemo ko niyahura nkapfa, udashize zawadi mu nzu, ukemera urya mukobwa. Rero duhitamo turaba babiri, wemera urya mukobwa, wemera nanje ko mbika iziga. Nico jewe nshaka zawadi, udatwaye zawadi uzogira ubwo bukwe, ikiziga cyanyu kwawe kiri mu nzu. Ndabikubwira, uzogira ubwo bukwe ndamayiti. Amahitamo na yawe, hitamwo kumbura, umbure mama wawe cyangwa nkubita basi, nkubita basi je mama. Ngibicu ushatse rero, ngibicu ushatse kuko ibintu nakubwira utashaka kubyumva. Ni umwana nirereye nzi, nta buguruguru ntarayuba ntaki. Hari umusore ugeze ubona ngahaza mu rugo rw'iwanje kuko ari umwana nirereye, ariko we kwanzana ibyo wawe unzanya kaya gakobwa nakunene ntawe nshaka mu buzima bw'iwanje. Atari zawadi narize, never, ni imfubyi, ntagira se ntagira nyina, ntacyafu n'icaruguru. Jewe gusa nicyo gituma mugomba kwambera umukazana. Iruka byanga sumu, ndapfa kandi umva n'umutima uri kuraduka kubera wewe. Ndapfa, witege ubugeni bwawe ikiziga, kuko nakubwiriye hose ntiwigeze unyumvira. Ndagutwaye amezi 9 mu nda, ndiko ndicutsa. Ibintu byose mfise, ubutunzi dufise, amafaranga dufise, amatongo dufise, cyese nshaka umuntu atari zawadi. Urigera ubona nganye se wigeze ubona umuntu n'umwe mu matangazo warigeze wumva ari kintu nakimwe? Ariko cyo ndakubwira cyane. None mama ugenda ukamushakira uwundi muntu kubera iki mama n'ukuri wayizemo jewe na undi muntu yari basi mama je nzofume ndamuronderera umuntu amutwara je mugabo kugira ngo mutwara zawa. Ntushobora kunkoresha ikosa ryo kugukubita kuko aya maboko yanjye ntiharemeye kugukubita wewe. Ndababaye kuva ukiri muto sinigeze ndagukubita, ariko ngiye kukubita wamaze kumera ubwana. Urambabaje rero ntusubire kunkoresha ikosa ryo tuma je
sura gukwitisha intoki ziwanje. Witamwo kumbura. Amaso yawe yuzuye amarira nanje mutima urandiye cyane kubera ukuri ngiye kukubwira nzumbwire ngo sijawe nakubyaye kubwur ukundo nakweretse n'indero ndundi naguhaye ndakwinginze mwana wanje mbwira ko ari jewe mama naho tutasangije amaraso mbwira ko ngira uwa mbere ku mutima wawe mwana wanje naravinanye nawe munezero ndakuririra mu masaha y'ijoro Ewe kumenga sivyo uriko wiyumviriye Akim. canke ka gasheri kawe kaguhevye uriko uriyumvira ingene takumusaba ikigongo ngo musubirane. Wapi? Haya. Okay, hamaze aho. Reka tuganire kuri iki. Turabize kongera nimuke. Ne kugira nk'utabizi kandi ubize kongera nimuke. Inzu ntitwajanye kuyiraba ntuyizi. Cengira nimuke. Ikintu nagira ndagusabe nka sister wanje nkunda. Uramuzi mama ingene ameze? Ndamuzi. Bwana ugerageza ibishoboka byose nimba umira ukabika mu gasenda babonye nimba ubika hehe bwana uragerageza ibishoboka byose ntabimenye. Tu compris? Nani nk'ivyo bimenya bagenzi gute? Mama rero mama urabuwa we mwino misi uramubona neza mama. Ya navyo bimenya ntabimubwiye cyangwa utabimubari. Kare kanje mama uzigenda mutinya. Wowe nimba utamutinya rero uzigenda mutinya kandi sana. Wowe rero ikintu no gusaba bana ukora ibishoboka byose ushoboye. Niyo ukora iki ntazokwigera kubaza homba ngo hamwereke cyangwa umubwire. Jewe nshaka kubaho ntuje fisa amahoro basi ndabibazi ko noronka n'amahoro kwezi kumwe cyangwa amezi abiri. Kwa jo mama yasigaye yanobeye menga haraho mbere muranimvira ko atari na mama yambyaye. Ubundi uzohava usanga yarihenze bijya yakubwiye yari wibwira jewe. Na mama yakubyaye mawe yo gufata nk'uko amfata apu. Rero nico nashaka kubwira grand. Mva amahoro navyo nzomubarira. Sawa. Reka ndakwizere. Kare nawe uranyizera. Ico kibazo rero. Nari ndakwizeye mu buzima twari tubayemo. Gusa urabona ko ubuzima dusigaye tubamwe butandukanye n'ubwo twari tubayemo. Sinzi ko riko rabibona. Rero bivanye n'ubuzima dusigaye tubayemo bisaba ko twizerana gushasha. Kugira ngo Okay. Nyizere rero. Kamwizere. Okay. Usanya nurabo kugabanya ibibazo ugabanya no kwiyumvira kuko ndabona ko umenga ufise ibibazo byinshi muri wewe nubwo uri kuranka kubimbwira ubundi kugira ibibazo ukavyigumizamwo nuhe wundi muntu uvize wo kubibwira wahafi atari jewe. Ibibazo mfise umwanya umeze uku sanga ubwenge atariho buri.
Narudi. Karibu. Share, karibu. Ndashima nyane. Olha, tira nje nabirenga. Hiyo naenda kuzania mapema. Mpate kakaona. Sigaenda kujua. Tangu. Kama kurufisha. Nishanda kile kusa. Sindara wewe. Turekane n'ibyo shanda guha ayandi makuru wowe utaruzi Kubera ko kiri hagati yo nk'umuntu. urucunze sinzi ndakwereka urabona wewe ikibi cyawe ukunda bwa buhungu bw'ubuhimbiri jewe mba nkeneye umudiaspora gumakuru yo gusa amahera sasampa gumara ibintu nyene bimeze neza we Ndetse none twebwe ibyo nashitondera diaspora akubwira urabona inzara mu gihugu yateye ni kubera bwa budiaspora nyene buguma butanga burya buhera n'ubwo burofa gusa upfa gushima mama mafia wewe yo injya zose umengo nazejeje mu gihugu Acha yirire shabirikwa n'amakara. aya Ubona nawe utabishoboshe. nabyibushe gusa Nimba ari izo noti za diaspora sha. reka ziri sesa n'amakuru ufise Nagushirayo. sindakwanga mugenzi Hano different from nchore uzuko mu. nzogucorera urafise ikibazo none ajya yose nzofata kushugwe ndaguterekereye hajya nibaguhamba ajya se amahera Zonyere kurukundo napfuwe. okay basi ibyo tubireke reka basi tuganire ku bindi sibyo tuganire ku bindi Ntaco nakana ndakumbusha inkuru zonda. mbwira kwanza bya bindi rero wa mama kariye kwanza Nibirebe umukobwa wawe. Bigahora ko uyu manga ayambare ko atari yanshaye. iki Acambarira. ibishaje Urumiko urabona. Acha takambarira umukobwa wawe ngo akeneye ko mwagura umuhungu wiwe. Ujya mungu urabona naho byogenda gute sinomwemera kuko ujya nagufata nka musaza wanje nawe mumembare ko tutavukana kuko ububi bwanje arabuzi nanye n'ububi bwiwe ndabuzi niyo mpamvu nabyanze aha rero nari nshatse umukobwa mumanure nk'umugenzi jewe icyo mbona sibyo uri umugenzi wanje ndagukunda nawe urankunda gusa jewe ibyo mbona ngaho simbona ko gipasi kuko nta kuntu nawe nyine yubatse imvura nk'umubyeyi akimvura kugira ibi oya nubwo mutuba mupfana ikintu gusa kubera wowe umunsi ko ari musaza wawe nawe agufata nka mushiki wiwe sinibaza ko ibyo bintu byoshoboka sunoguhanura rero ibyo bintu ntubyemere shatatu na jana narabyanse burya narabyanse ibyo nawe ntiwobyemera kubera ndabizi ndakubuze rega yataye sinabyemera ko shaka ugana umusaza wanjye n'umwene naho yambere ko turi yanjye ndamufata nka mama ko niwe yandetse niwe yakureze nyine wowe rero ngira ndagutume ko ndonderera mu diaspora nacyo ndabikona asa nkaho ndabona imitagato n'imitagato ndubu yahehe ko ari inzara mu gihugu gusa reka nujya mugore mu mama hafi yasigaye dutera inzara gusa mu gihugu ntubone kiriya byose ni wacu
munsi ko mbona umenga nimeze neza habaye Nvuga ko n'ubundi utanyitayeho muri make cyangwa utitaye ku byanje kubera gusa nyine hariho ibintu biba ngombwa yuko umuntu bimushikiye aba karumenye nakihorera kuko aba atacari mu bikoreko sibyo rero kuba nameze neza n'ibintu bisanzwe ndakizohera ayasheri iyo ugeze imbere y'umukunzi wawe sabe ko wibagira ibibazo byose ukamuyagisha neza ega nawe niko karyo aba yose ko kuyaga nawe bayakuzanira byo kurakara imbere ya sheri wawe umukunzi wanje sheri si umukunzi wawe umukunzi wanje ambwira ko tumugira inama na mama ngo yo kugira kandi umukunzi sheri wowe urawishi n'ibyo bizarimo rega byatumye ndaguhamagara wiyumvira gute ko noneze wiyumvira gute ko nomera neza wiyumvira gute ko nonezerwa mu gihe wowe dufatanije urugamba wowe dusangiye urugendo utanguye kumbona nk'undi muntu sheri natwawe n'ishavu naje ntabwo yariciye basi mbonye mama wawe yankoreye urazi ibyo ndimo ndacamo sheri we biroroshe je biroroshe we ni mama wawe kugira ndinde fata decision yo kuva muhira sibyo kugira ndinde fata decision yo kuva muhira nkagenda kwibana nkagira nte muhira nuko hari habuze aho noba muhajya mu rupangi wacu wabonye atanzu ziriyo zo kubamo kugira ndinde fata decision nkavuga ati reka mve muhira kugira nirinde ingorane zo muhira nirinde ingorane za mama norohereza umukunzi wanje mve muhira ngende sibyo aho vraiment basi rimwe basi bamwiyumvira mwicara ahantu yumvire ku kintu mugira muvuge urabandi iki kintu kirababaza umuntu cyangwa n'ikimubabaza mbi ibintu ngira mvuge birafise sense cyangwa nta sense bifise basi nanje nyumva ntabwo uvuga wenyine jewe kiragiye natwaye n'ishavu ntabwo ari urwango ndagufitiye cyangwa uvuga ngo nakurindira natwawe n'ishavu nanje ntiyari jewe kuba narakwakiriye kurya nanje ntibibaze ngo byanguye neza yawe byakuguye neza wowe byakuguye neza kuko iyo biba bitakuguye neza ampisi umuntu mugira mu bantu ba imagine umuntu mugira mu bantu ibyo mumaze gucamo murabizi surago mumaze guhura nazo murazizi kuva kumuhura kugeza aho mugeze mugira mu hajya we hari ikintu utamenya ari ikintu utamenya kandi utazi abantu bariko baritegura kubana bahura n'intambamyi nyinshi zitandukanye merero ukuntu babyitwaramo ingene babyakira izo ntambamyi ukuntu biga kubana nazo sivyo mugabo ubu tuvugana hageze aho mbwira ngo je ndagufadikanije na mama nabwiye ko ryari shavu nanje no kutamenya nabikoze mu kutamenya ariko ndasabye imbabarire n'ubu bikabya cyane byumvira cyane Bega byarambabaje byarababaje ndabizi sanasabye nyine umbabarire bivuga sena kubwira byarambabaje mugabo bisanzwe iyo umuntu yatahuye akamenya ikosa hama agasaba imbabazi ampesa ari n'umukunzi wawe ibintu biba biri simple no kumubabarira ndakubwiye nabyo nzosubira umva amahoro rero ndakubabariye ntukubariye wowe mbega ntabwo mbabariye byacu inkora igihe ugira uyibona subira wenyine wawe undi nyine nari nzishije wanje nyine nawe nze mbona
hana nyine kubw'umurakara none unyumvira ko ari telekomande uzana guhindura kuri shene ukora muri shene ugira guyize saa nyine reka nizere ko wambara oya ndazi byaheze umva amahoro sibyo saa byaheze rero nabyemeye none kumengo nubyemeye oya nabyemeye tubifate ko wambabariye karasi